rimchaksoa angni gitalgipa video-na, chinga bitingaming da·al chinga. Anga chingni bagan, bia ta·a bagan dakona re·baa, dorairang akna gita, na·simangba niangna gita man·gen. Mamungba dongja, a·baode ta·a mangmang, gemna dorairang donga. Akarurangba nangja chingni a·baode. Hei ta·arang. Nona. Kali ta·a rarasa, mamungkoba ge·ja. Dorairang donga. Galda donga, ka·rek donga. Ta·a donga, iarangsan. Ha? Ja·lik gake katenga ba. Ja·lik gake katenga. Iaba dorai. Doraikoba da·o anga nokchina akchode ra·gen. Iaban. Ian chingni a·ba, ta·a bagan. Iaba dorai. Ia ta·a bibal dorai. Bade akmanjok, ia ta·a bibalkoba rakdanga, doraikoba akmanjok, aro ia me·akoba a·songko chinga den·joaha. Aro chinga nokchi mikka wana me·a. Simenga. Mikka wana me·a chingchide. Matchotaha na·ra? Ong·aijok. Sari, ai nokchi chinga. Dakemna nisoenggipa sakantikon mitela.